Зӕххытӕ нӕ фаг кӕны, доны хӕтӕлтӕ ивинаг, фӕндӕгтӕ пырхытӕ. Ацы ӕндӕр фарстатӕ радтой Хӕтӕлдон ӕмӕ Суададжы цӕрджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Битарты Вячеслав дарддӕр ӕргом ныхас кӕны адӕмимӕ. Фембӕлдтыты фӕархайынц республикон министрадтӕ ӕмӕ кусӕндӕтты разамонджытӕ. Бирӕ фарстатӕ бынаты лыггонд ӕрцӕуынц. Афтӕ рауад бон раздӕр Суададжы дӕр. Уырдӕм йӕ фӕндаг акодта ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Фыццаг адӕмон сӕргълӕууӕг афтӕ хонын райдыдтой Битарты Вячеславы, адӕмы хсӕнмӕ арӕх кӕй цӕуы ӕмӕ семӕ кӕй ӕмбӕлы. Абон дӕр та Суададжы культурӕйы хӕдзары къахӕрӕвӕрӕн нал ис. Цӕрджытӕ зонынц, сӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ кӕй райсдзысты. Фосхизӕнтӕ, уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ хуымзӕххытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый ӕппӕты тынгдӕр тыхсын кӕны Суадаг ӕмӕ Хӕтӕлдоны цӕрджыты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта Алагиры районы разамынд ӕмӕ ӕмбӕлгӕ министрадӕн фарстамӕ бӕстон ӕркӕсын. Ӕмӕ ма бафтыдта, сӕ нысанӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цы зӕххытӕй нӕ пайда кӕнынц, уыдон хъӕуы адӕмыл байуарын. Ӕрмӕст кусын кӕй фӕнды, ахӕмтыл. Уӕлдай ӕххуыс та бакӕнын хъӕуы хӕхбӕсты цӕрджытӕ ӕмӕ кусджытӕн. Фӕдде загътон мӕ абон дӕр ма зӕгъын. Кӕйдӕриддӕр кусын фӕнды, уӕлдайдӕр та хӕхбӕсты, уыдонӕн алы уавӕрты дӕр нӕ бон цы уа, уый кӕндзыстӕм. Мӕ зӕххытӕм дӕр ӕркӕсут, Руслан, Аслан, ӕркӕсут районмӕ хауынц, республикӕмӕ хауынц ӕмӕ сӕ ратдзыстӕм зӕххытӕ. Кӕд дзы фос дардзыстут, фӕкӕсдзыстӕм, фӕкӕсдзыстӕм уӕм фӕндӕгтӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр хӕхбӕсты чидӕриддӕр куса, уыдонмӕ уӕлдай каст цӕудзӕни. Иу ахсджиаг фарста ма доны хӕтӕлтӕ баивын. Хъӕуты доны ӕлхъывдад фаг нӕу, хӕтӕлтӕ арӕх фӕхуынчъытӕ вӕййынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, ацы фарста бирӕ хъӕуты ахсджиаг кӕй у, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ арӕзт цӕуы ӕгас республикӕйы доны хӕтӕлтӕ баивыны иумӕйаг проект. Доны хӕтӕлтӕ та, куыд загътон, афтӕ ӕнӕхъӕн республикӕйыл дӕр сыл кусын хъӕуы. Ӕмӕ иугай хъӕубӕстӕй ницы рауайдзӕн, кӕнӕ ныртӕккӕ иумӕйаг проект ӕппӕт республикӕйӕн дӕр Мӕздӕгӕй райдайӕм уартӕ хохы хъӕутӕм, цӕмӕй сыл ай фӕстӕ бирӕ ӕхцайын бахъӕудзӕн ма нӕ федералон уӕллаг хицауадимӕ куыд баныхас кӕнӕм, цӕмӕй нын ӕхца радтой ӕмӕ сӕ иумӕ сыл бакусӕм, уӕд сӕ афтӕ иугай хъӕутӕй ницы рауайдзӕн ӕмӕ сыл куыст цӕуы. Фӕндӕгты цалцӕджы фарста дыууӕ хъӕуы цӕрджытӕн дӕр у вазыгджын. Фембӕлды ма ныхас цыд Хӕтӕлдоны доны сӕрты хид саразыны тыххӕй. Куыд загътат, афтӕ фӕндӕгтыл бакусут Тъӕриаты Азӕтӕй. Хид кӕд кӕнинаг у, уӕд ӕм ӕркӕсут, мӕнӕ хъӕуыхицау кӕм и, хъӕуыхицаумӕ йыл бакус. Ӕз дӕр дӕм фӕкӕсдзӕн, район дӕр фӕкӕсдзӕнис, мӕ йын саразон хидтӕ. Цӕй аргъ уыдзӕн, уый банымайут хид. Суададжы цӕрӕг Кучиты Мӕдинӕ та тыхсы культурӕйы бынӕттон хӕдзары цалцӕгыл. Несколько лет назад спрашивали, когда будет ремонт в Доме культуры, потому что все видят, что он не в самом лучшем состоянии. Так вот, ответ был такой, что внесена программа, что в 2019 году осуществлят ремонт, но сейчас я узнала, что в программу это не включили. Битарты Вячеслав бабар кодта ацы аз бӕстыхайы рог цалцӕджы куыстытӕ бакӕнын. 2002 азы та йӕм бындурон ӕгъдауӕй бавналдзысты. Цалдӕр бирӕсывӕллонджын бинонтӕ ӕнӕхӕдзар кӕй сты, уынгтӕ ӕфснайджытӕн мызд кӕй нӕ фидынц, Алагиры ленкгӕнӕн бассейн кӕй нӕй, иу фарст дӕр ӕнӕдзуаппӕй нӕ баззад. Адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕнкъарынц, сӕ курдиӕттӕм бӕстон ӕркаст кӕй ис. Арфӕ кӕнын мӕнӕ Битары-фыртӕн. Битары-фырты размӕ махмӕ президенттӕ бирӕ уыди. Ӕз уыцы президенттӕй хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон, уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Мӕнӕ хъӕутыл зилынц, ӕмӕ цӕмӕй адӕмы цард фӕхуыздӕр уа, ууыл архайынц, зӕгъгӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй иумӕ архайой республикӕйы хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ сыгъдӕгӕй дарыныл, стӕй нозт ӕмӕ наркотиктӕ фӕсивӕды хсӕн парахат кӕныны ныхмӕ тох кӕной. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, кӕд ӕркӕсинаг фарстатӕ бирӕ сты, уӕддӕр сӕ аиуварс кӕныныл ӕнӕмӕнг кусдзысты. Уыцы фарста радтон, что мын ис фондз фырты ӕмӕ мӕ фӕнды Дагомы зӕхх райсын ӕмӕ мӕ фыдӕлтӕ уыдысты Дагомы, мӕ хицау рагуырди Дагомы, махон дӕр у Дагомы пропискӕ уым рагуырди, мӕ мӕ фӕнды мӕ сывӕллонӕн, иу сывӕллонӕн хотя бы зӕхх уа ӕмӕ фосы кой кӕнӕм ӕмӕ дзы иу хӕдзар скӕнӕм, гъе. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрцӕудзӕн дзуапп нӕ хицауӕй, уый тыххӕй мӕ рӕсугъд радзырдта. Мӕнӕ дон тыххӕй загътам, дон тыххӕй фарста радтам. Сӕгӕдӕр нӕм иу 15 азы Къостахъитӕ Гуров-уынджы дон, дон нӕй. Ӕмӕ сыхырдӕгмӕ дон нӕ ссӕуы. Ӕмӕ хӕсты фарста радтам нӕ доны тыххӕй, цӕмӕй нӕм дон ӕрбауадзой, уый тыххӕй. Нӕ хӕтӕлтӕ нын баивтой иу хатт, уый тыххӕй ницы зӕгъӕм, фӕлӕ дон нӕ фаг кӕны иу 20 хӕдзармӕ сыхы. Мӕ стӕм иу 15 азы нӕ донӕй. Ӕмӕ нын загъта президент, загъта, ӕркӕсдзыстӕм уыцы фарстамӕ ӕмӕ нӕ бон цы уа, уый ууыл бакусдзыстӕм. Мӕ стӕм разы, кӕд нӕм ӕркӕсой, кӕд нын скӕной дон, уӕд сӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд. Фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фӕлӕ адӕм республикӕйы сӕргълӕууӕджы нал уагътой, хи цардимӕ баст фарстатимӕ йӕм цыдысты. Республикӕйы разамынды радон комкоммӕ ныхас цӕрджытимӕ ахицӕн. Ныр сӕйрагдӕр у хӕстӕгдӕр рӕстӕджы адӕмы курдиӕттӕ сӕххӕст кӕнын. Биджелты Бертӕ, Козаты Зауыр, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.